Churachampur dagi horpam oidana May ahum dagi satharak irang manungda Christian Kuki singna mafam kayada lairiba Meitei Christian singi sirs kaya manghan takhanba mai thabada natana lut phawba tawki haina Meitei Christian singi maikhe dagi maral sirakli hiramasika mari lainana Manipur Press Club da Christian lining satpa Meitei singa pawmi singa unabada pastor amana State asigi tampak mafam singda miyamgi ihong na maram oiraga Meitei Christian singi sirs ani yangkai mapan gi mayada manghan takhankhe aduga Kuki sirs humudra dagi number 4 so impal tampak khakta manghan takhanki haina phongdokhi pastor asina makha taraduna irang asda Christian oriba Kuki singna Meitei Christian singi sirs manghan takhan bada natana mai thakbi thodok aduma khwaidigi thamoi sokningai oi report ki matungina Susanpurda Kuki singna Meitei sirs ahum lut tawki lainana Susanpur district ta ani Kampopida sirs ama Imphal district ki sirs ahum Serao madi Siren da sirs ani manghan takhan ki hari handak irang asda Meitei Christian singi yum sani rom su Kuki miscreant singna mai thadoki haraduna Susanpur khakta Meitei Christian singi yum sama humbudrani thoi more da yum mapan laikhong da yum tara manga yen kumanda yum manga amasung Kangpopi da yum tara tumna mai thaduna manghan ki Kuki singna Meitei Christian singi matakta chathariba thong asi lining gi lal nate Kuki singna lal asi Hindu amasung Christian lining satpa sing marakta thokpa lani haina sandok liba wafam aran ba wafam ni haiki Begi tang ahum Begi tang ahum asigi nungdang sadida irang ase thue haibeki pau se ta mamaranga aigi church members singa loina na aigi church manungda प्रार्थना तौरगा लई पुंग तरागा मखाई अदुवाइदा इको हरिबा थंगनबा कुलदुदा मई थाबा अदगी लांगबा खोपे मकोल से तारखले अदगी मतम अदुदा मियोय अनि अहुम ला एहरगा मफम मसिदा लैरनो मफम सिदगी थोख्रो सेफ ओइबा मफम दा हाइदना हाइरकोदगी दे आइगी मेंबर्स सिंग लोइना ना एहा थोलखरे थोलाबा मतुंदा थंगनबा पर्टिकुलर ट्राइब अमगी खुलमबा संगगा मकोइगी पास्टर की मयुमदुदा अखोई नुमिदांगदुगी संगजरगा लैखरे अदगी मतुंदा आइगी चर्च क्वार्टर लैरिबा पोचै खुदिंग मगदा लोइना लौथोक बिखरगा थाबा याबरा थुगाइबा याबरा सिट नाना मांगन बिखरगा हुजिक मफम अदो टीम थुअगा हाना चर्च लैरमी हाबिगी एविडेंस लैत्रे